Lungdam hang e, hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Hun gelte lah siamsa in, chairman pa lah siamsa in, na siasa mawk ngei ziahziah bek. Tuni pen i thuzakte upapipa gen mah bangin ah i khangtawn khawm ding bekbek hi mawk in thupi mahmah ei. Ken kong gen ding a thulu pen phatna le biakpiakna hi na, phatna le biakpiakna i cih pen nipi nisim i zat hi na, hih pen tam gen sawm het keng, minute 25 khawng ding gen sawm ning. Minute 10 khawng in zo ning ei. A masa in ah phatna hih tuni chairman pa Lai Siangtho Late sung kong sim in ah tha ngah mahmah kai ve. Late nambat mate, la ah pen a lian a neu om vet lo. Pawlkhat ten la, Late sung sim, Late cih ciang hih lai-at pa in ah Kumpi David in ah Pasian tungah a lungdam kohna a late a at ahi ve. A la a at hi in ah dawng khat dawng nih ci a kibawl lo in ah hih ah Late a nambat a kigual ahi ve. Tua pen a tamzaw in ah i sim ciang Late a lian i cih pen tua pen ahi ding khialh ngawkna bel om sam kei ahi thei mah hi. Ahi zong ahi ding dan hi lo deuh ahih manin ah Late sung i sim ciangin ah mi mai-ah i sim ciang Late nambat tua zahna, tang tua zahna ci-a i sim ding pen thupi, mi mai-ah i sim ding pen thupi ding hi cih mailamah i theih ding thupi hi inteh. Late nambat 150na tang 1na pan hong sim ning. Topa phat un, ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. Hih phatna i cih ciangin ah Kumpi David, Kumpi David in ah gualzawhna hong ngah ciangin ah Saul in ah thah dingin ah tom gen mahmah ni mate. Saul in ah thah dingin ah hazatna tawh delh cihtakin hong delh ta hi. Tua laitakin ah kumpi khat in tua amah mi mawkmawk khat thah ding pen haksa lo khol lo thei dingin um mawk ing, kei bang ka ngaihsut teh. Ahi zongin ah amah in ah Pasian phat in ah, David in Pasian phat in ah guitar tawh en bang a man ah mate i muh zel. Guitar tawh Pasian phat in a om laitakin ah kumpi i cih ciangin ah nidang lai kumpite pen tuhun kumpite tawh kibang lo hi. Nidang lai pen khut tawh, tuhun ciangin ah galdo kumpite kuan khol lo hi. Nidang lai in ah kumpi i cihte pen galdo siam penpente mate, a thahat penpente, a melhoih penpente a kiteel hi mawk hi kumpi i cih khawng. Tua ahih manin ah Kumpi Saul in ah pen tei tawh mikhawh cih khawng pen nak siam mahmah dingin um le ding kei bang maw. Gal simsim khat ahi teh. Tua banga gal simsiam khat in pen David thah dingin ah tei tawh a khawh tam veipi pen tua bangin phatna la guitar tumin amah a bawl Pasian phat in ah a om ciangin ah Pasian in hemkhia in ah tua teipite tawh sih theihna sung panin ah Pasian in hemkhia hi. Tua ahih manin ah hih phatna sungah pen Pasian pen a lungkim mahmah hi, amah a phat, amah a pahtawi mite pen Pasian in kem in ah ompih den hi cih kimu hi. Mihing hong kipiansakna a bulpi pen ci zen hi hiah maw, Lai Siangtho sungah mihing hong kipiansakna a bulpi pen in amah phat ding. Maw kai, hong kipiansakna amah phat ding, a nihna ah a thupiakte zui ding. A masa penpen ah amah phat ding a hong bawl hi zen hi Pasian in maw, mihingte hong bawlna. Tua hi ciangin ah phatna tungah Pasian lungkim hi cih pen kimu thei mahmah hi. Hiah a nihna ah Paul le Silas thong sungah a om laitakin, tua laitaka thongte pen ei thongte bang khol lo ding ahi ve. Tuna lock up zan khat tangte zong haksa sa mahmah uh ahi ve, thong kiat pen. Ahi zongin ah amau kiatna pen ci sese, amau kiatna pen maw hiah Paul le Silas i thong kiatna pen a tawng ci ahi ve. A tawng, a daw, a nung pen amau khutluma, kumpite in ah amau khutluma a thah sangin ah ci a, a si veve dinga a koih mete, sih loh theih loh dan, ei khutluma a sih sangin ah ci-in ah sih loh theih loh nang munah mihing khat in ah ama nuntakna ngeina tawh a kituak nawn lo mun, sih loh theih loh munah a koihna mun paninah Paul le Silas inah na om hithiat inah, ei khatvei tuahsiat khawng i tuak a, biakinn khawng tung zo lo zen a i kun bangin na kun zenzen uh leh Paul le Silas tangthu le amau thu pen Lai Siangtho sungah om dek lo ding hi. Ahi zonginah a bawl Topa thei inah a omna mun uh telin tua a bawl Topa in hih mun paninah honkhia thei hi cih thei lua uh ahih maninah bangci hiam cih leh amaute la sa dek ci lo ahi. Tua ahih cianginah la i sak cianginah mute ka lasak bek hoih bek ci kei ni. Amaute lamin diang ci ahi ve. Amen. Tua banginah phatna hong nei uh cianginah a kihenna kolte kisutkhia in, thong kongpite kihongin, amen, suakta hi, ute naute. Tua bek hi lo hi, amau gel bek suakta hi leh zong tunin phatna biakpiakna i cih pen ei a ding bek a kizang hi lo hi. Amau hanginah thong kia mi tampi suakta inah, amau hanginah thong nasem tampi, galkap tampi, palik tampi tenah Topa hoihna mu inah, Pasian hoihna mu inah kikhel lawh in, amau tua a bulpi pen bang hiam cih leh amaute phatna biakpiakna panin hong kipan ahih maninah tuninah phatna biakpiakna i neih cianginah din kawma lasak khawng pen pawlkhat in haksa sa mahmah hi ve. La khat i teel sunsun pen tutsa hi mai leh a ci tampi a mi ve aina. Tutsa hi mai leh ka laisai zize aw hih den mahmah a ding khin a hih bek tutsa in sa leng hih sumpi donna la khawng lo tak. Mite la pen tampi om ei, sumpi donna om, phatna la om, tuahsiatna ah, dahna kahna ah sak ding la om, phatna la om, biakpiakna la om, la tampi tak om hi. Hih phatna le biakpiakna tawh kisai inah tuninah dena nukang lasak bang tha ngah mahmah kai ve, bang hang hiam cih leh hong sa suk ziau lo inah Topa phatna la mah sa ni, Pasian phatna la, la i cih pen a tuamtuam phatna om inah biakpiakna la om hi. Tua ahih maninah hih phatna late sungah la i sak cianginah ei mahmah suakta ding, kisuaktasak ding, tua hileh i khiangate zong suakta in, innkuan in suakta leng i pawlpi suakta in, biakpiakna nuam i cih pen mi tung pan a kipan ding hi lo a, ei tung pan a kipan ding hi. Amen. Tua banginah biakpiakna a nei zo den dingin mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Tuinah biakpiakna lamah pai ni inah hih biakpiakna i cih pen bangzah takin thupi hiam cih leh leitungah tuinin tungsak nawn kei ning ci-a Pasian in, pawlkhat in Noah hi cin, pawlkhat in Noah cin, Noah tungah Pasian in kamciam pia zen ahi ve. Leitungah tuicin, tui tawh leitung sawp nawn lo ding hi. Leitungah tuinin tungsak nawn lo ding hi ci-a hih Noah i biakpiakna tau a piakna, Pasian biakna tau a bawlna hangin Pasian lungkim lua mahmah ahih man Pasian in kamciam na bawl ahi ve. Bang hang hiam cih leh tui tungah a om laitak unah Pasian in kenin cidam takin tui tung paninah lei hong sik uh ciangin khat veivei ngaihsun kai ve. Tua tui khempeuh in na khempeuh susia ding a, mate a bawl masak ding uh tamtak ding ve. Ten, a tenna inn, inn nangawn uh om lo ding, mate buan nawi lak hi ding. A tua buante khawng hahsiang phot ding inah, a singte khawng tom dingin buh khawng a sep ding uh nak tam lo ding hi ve. Ahi zonginah tuate khempeuh nusia inah a masa penpenin biakna tau bawlin Pasian biakpiakna pia hi ci hi. Amen. Tua banginah nipi ni khawng mate i sep ding tam mah ding hi. Hung sia i pai ding khawng tata ciang i sep ding tam mah ding hi. Ahi zonginah hih Noah i nuntakna tawh tha la inah a masa penpen inah Pasian nambat khatna a koih zo den dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A nihna ah Abraham nuntakna. Abraham inah bang hanginah Pasian lawm. Abraham inah Pasian lawm cihna ngah hi leitungah maw. Leitung mihingah Pasian lawm cihna a ngah pen Abraham bek ahi hi. Pasian lawm cih ei pawl sungah zong hiah Pa Thangte khawng chairman siam mahmah in lawm mawng ci le zong a nuam tuam ding hi ven mute. Ahi kei le hih Atlanta sung khawng nga kumpi nasem hi lian mahmah khat in hong lawm bawl le a nak nop ding dan mate. Tua hi lo a leitung le vantung a bawlpa, a neipa, a ukpa Pasian in ah lawm, Abraham pen lawmza bang hangin ah lawmza pia thei in, bang hangin Abraham in ah lawm, Pasian lawm hih theihna ngah hiam i cih ciangin ah Abraham in pen i theihsa mah bangin ta mate, a khangdawng lai zong ahi lo, teek zawh, huai zawh, nupite bangin gen le bel teek kut, huai kut ci sese hi mate. Na, a nak it dan ding, ta khat bek hi lo, li ka neih mate ta, ta li ka neih zong bangbang hileh biakpiak nadingin ah na ta a hingtangin ah hong pia in ci leh ngaihsun, ka ngaihsut teh hi thei sa lo kai ve, pia thei lo ding kai ve ken. Pasian in hong hopih hen la bangbang hileh na minam bup in ah vangam na tun nading un ah na tate khat tawh meihal biakpiakna hong pia in ci-in hong ngen zenzen hileh Abraham in ah Isaac a piak laitakin ah ta khat dik mute ni. Tapa, tua zong teek zawh ciangin tua bangin ah Pasian a itna a tapa tawh meihal biakpiak nading lam zuanin a pai laitakin ah Pasian in pen na a thei dan mate. A tapa go lo napi Pasian in ah a lungsim sungah pia dinga khensat phal taka meihal biakpiakna lam a zuat Pasian in a muh ciangin ah Pasian a lungkim hi. Amen. Tua bangin ah biakpiakna i neih ciangin ah mate, nutsiat nemnum khawng nei lo ding hi ve. Biakpiakna nei dinga pai in ah pawlkhat mate biakinn ah nga le lang lak lian ding, nai giat ciat ciah lian ding, tua tawh pai. Khentatna mate, Pasian maipha zong ding, Pasian tawh kiho ding, Pasian maipha, tuni in ah a lamdang Pasian ompihna le Pasian hopihna, Pasian aw ka zak lo in ah cih khentatna le lunggulhna peuhmah tawh pai lo. Giat le langa tung ding nipi ni ahih ciangin ah, giat le langa ciah ding a kai penpen. Tua tawh biakinn i zuat khak leh hih mun i pai hangin ah mate, Abraham biakpiakna a tapa go lo napi Pasian a lungkim, tuate tawh ei hih munah i tut zong bangmah man lo lel ding hi. Khensatna a om kei leh a hun tung ahih mana pai i hih lel leh ei biakpiakna pen bangmah man vet lo ding hi. A ngei mah in pai ding hanga, kalsim mah in a ngei mah in ciah kik ding hi. Tua ahih manin ah inn pan Pasian phat ding le Pasian maipha zong dinga i pai limlim ciangin ah khensatna tawh ki-ap in ah, Pasian biakpiakna biakinn sungah i lut ciangin ah tua bangin ah lungsim khensatna a nei den dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hiah a nunung pen ah minute 3 khawng gen lai ning in ah Daniel nuntakna en pak ni in ah, Daniel pen Babylon gam sungah mate, kumpi inn sungah nuam tak le suakta takin ama deih bangbang zang thei in ah pilna siamna hong sin laitakin ah ama ut bangbangin om in ah a lawmte om bangin om le zong hih a pilna pen amah a sin ahih manin ah a lawmte sang pilzawkna a pia pen, theihzawkna, theihtelna a pia pen Pasian hi in ah, ahi zong pen amah pen a hai ding hi tuan lo hi. A ut bangbangin a om zong a pil ding hi lel hi. A pilsa teng a teelkhiat uh, melhoih teng, thacing teng a teelkhiat uh ahih manin ah a duhduh zangin, a duhduhin, a ut bangbangin a om zong amau pen mipilsa a teelkhiat uh hi. Ahi zongin ah tua bang mun a tun laitak nangawn in ah a bawlpa Pasian mangngilh lo in ah kumpipa in ah hih Khristian biakna ngeinate suksiat theih nading lam tuamtuam a zon laitakin ah bang le bang hi leh kei hong bawlpa ci-in ah amah a bawlpa telin, amah pilna a guanpa telin Babylon kumpipa sangin ah tua nambat khat ah thupisak zaw in koih ahih manin ah Israel lam nga in ah thu hong nget ciangin ah pilna a sin mi tampite lakah amah pen a pil penpen, leitung pilna bek hi lo, leitung pilna a neiten mangkhia cih bang om ngei lo hi ve. Leitung pilna a neite pen dena business lam khawng ahi zong a tuamtuam amau life om ahi ve. Doctor lam khawng ahi zong amau life tuamtuam om. Ahi zongin ah hih Daniel pilna ahih leh leitung pilna khempeuh a ngah khit ciangin ah kha pilna ngah in kumpipa mang, ama mang zong hi lo, kumpipa mang nangawn khiat theihna a ngahna, hih bang a neihna hang pen Pasian a zahtak man le Pasian bia in ah milim mai-ah kun loin amau lam a gam uh a biakinn pi lam uh nga in Pasian biakpiakna thungetna manmanin a neih manin hih bang pilna a ngah hi. Tua ahih manin ah pilna i deih leh zong a masa penpen in ah phatna biakpiakna sungah kibualin Pasian zakta hi leng leitung pilna i ngah banah kha pilna, kha thusinte Topa nong pia ding a, mi leitung pilna tawh a pilte sangin ah a lamdang takin Topa in hong lamto ding hi cih khangnote bangin i ciapteh mahmah ding deih hi hang. Tua ahih manin ah hih phatna le biakpiakna sungah tuni pan kipanin ah hih phatna le biakpiakna thupina Lai Siangtho sungah kumpi David nangawn in ah hih bangin ah Pasian phatin hai-in, mite in muhna ah hai-in, mihaipa ci-in a muh khelh dong un ah Pasian phat ahih leh nang le kei lel pen Kawlgam panin ah bangmah mite i hong muh theih nading mate, i kisuan theih nading tua nei in, tua nei in i cih om sam lo ahih teh Pasian hang bekbekin hih mun tung i hih teh, hih mun i tun ciangin ah la khawng khat hong kiteel ciang tutsa khawng bekbekin sak sawm kei ni. Pasian in khut le khe hong pia in ah phatna, biakpiakna, mihing hong kipiansakna a bulpi pen in amah phat ding le a thupiakte zui ding ci manin hih phatna le biakpiakna sungah nuam a sa ngiat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.